birthday. Bostadere. Ja lugupeetud võistjad, kes on puudu ulatuses ja olete minemas võistlema, siis stardi protokollis antud, kes ajad on orienteeruvad. Palun käige läbi sealt alas, kus registreerimine, seal toimub eel üles nii-öelda rivistamine ja siin kiises selgis enne ujumist vahetud. Pannakse paika lõplik ujumisvahetus vastavalt selle, kui stardi nimegi on. Aga selleks, et asi sujuks kõik, siis toimuvad ujumised suhtelised üksesi järgi. Aladega alustame stardi nimekirjas antud aegadega. Aga olge kohal, olge valmis selle jaoks, et teid võidakse parem välja kutsuda. Me oleme ajast natukene ees. Ja siis korraks ootame natuke. Võtta alla tegis. Ja võib teha aplausid nendele meestele, kes on praegu lõpetanud.